Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 13-мӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин эрех-сӑра ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан документа улшӑну кӗртме сӗнчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Республикӑра эрех-сӑра продукцине шута илекен пӗрлехи информаци тытӑмӗ ӗҫлет. Урӑхла ӑна ЕГАИС теҫҫӗ. Ҫак проекта ҫынсем паха йышши спирт шӗвекӗсемпе ҫеҫ усӑ курччӑр, сывлӑха контрафактлӑ таварпа сиен ан кӳччӗр тесе пуҫарнӑ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн кашни эрех-сӑра кӗленчин хӑйӗн штрих-кочӗ пулмалла. Эрех хӑш лавккара сутӑннине пӗлме май парать вӑл. Ӑна ӗҫлеттерме пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кирлӗ. Унсӑрӑн ку автоматика тытӑмӗ ӗҫлеймест. Республикӑри мӗнпур ял-хула тӑрӑхӗнче ун пек хӑтлӑхсем туллин вӑя кӗмен-ха. Ку ҫыхӑну япӑх ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май лавккаран информаци те вӑхӑтлӑ ҫитеймест. Апла пулсан асӑннӑ йӗркене хальлӗхе ҫыхӑну лайӑх ӗҫлекен ял-хуласене ҫеҫ хӑвармалла. Ларура пая кӗрсе хваттер туянакансен прависене хӳтӗлессине те пӑхса тухрӗҫ. Пирӗн Чӑваш Республикинче ун пек ҫуртсем нумай мар, пӗрре ҫеҫ, пурӗ 76 ҫемье. Вӑл обманутый дольщик тесе шутланаҫ, но анчах та ҫак долевой участипе пурӗ 3000 ытла договорсем мӗн тунӑ, ҫавӑнпа та шанатпӑр ҫав договорсене подрядчиксем пурне пурнӑҫа кӗртеҫ и ҫынсем ҫӗнӗ квартир илме май килет. Федеральный Госдумӑра тата тепӗр закон пӑхса тухаҫҫӗ. Ку вӑл фонд йӗркелесси. Вӑл фонда кашни застройщик пӗр процент ытларах укҫа-тенкӗ обязательно хумалла пулать. И ҫав, если кам та пулсан строить туса пӗтермест, вӑл фондран укҫа илсе строить туса пӗтереҫ е укҫине каялла тавӑрса пама пултараҫ хуҫисене. Ҫавӑнпа та ку закон ҫитес вӑхӑтра йышӑнсан эпир те кун пек фонда Чӑваш Республикинче йӗркелетпӗр. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту – тивӗҫлӗ канӑва тухнисен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫине сӳтсе явасси. Пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе Чӑваш Республикинче кӑҫал 7720 тенкӗ. Пире паян валеҫсе панӑ проектра вара килес ҫул пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫи 7953 тенкӗ таран ӳсет. Ҫакӑншӑн пирӗн вара савӑнмалла пек. Мӗншӗн тесен, тӗслӗхрен, Тутар Республикинче пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫи кӑҫал пӗр тенкӗ те ӳсмест. Приволжский федеральный округра вара ҫак кӑтартупа Чӑваш Республики 13-мӗш вырӑн ҫеҫ йышӑнать. Ҫавӑнпа пирӗн савӑнма иртерех-ха. Кунта пирӗн тата тӑрӑшса ӗҫлемелли нумай. Чӑваш парламенчӗ харпӑр хӑйне тивӗҫлӗ тытмалли йӗркене те пӑхса тухрӗ. Аса илтеретпӗр, «Справедливая Россия» партин депутачӗ Игорь Моляков иртнӗ сессире килӗшӳсӗр сӑмахсемпе калаҫнӑччӗ. Ҫавна май депутатсем ӑна асӑрхаттару турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.